O te whiwhia whatalofa mo wholo whatu le rei le whiwhina o whitu minutu te eneli tu lai wha le tautua whaawau le Blue TV. Ma le porokalame o le tauta iae I whaiva matiute o matawha ioi o ngā luenga foi. Ai mai se o le whita alolo inga si o tātou waturu o Samoa. I so o se tafa foi o le nei ke lope o lo no pia iai. Ia I le atunu o ma le atunu o mai se foi o fioanga te itasi ma pitunu o. Ia o lo uru whao ai lo tātou tunu se ilinga malo o le tau au auna le nei asiata. Le fo o se mai pēu mangaru o le ea, se I tautua o e Samoa le atunu tofi, e ala I le tautua upu longo pui ali. Ia ali tātou tautua ma le unanga le ala anta ma le televise wha salalau, e mo mia I afi o vai aso te itasi, e mawai tātou tala o to o mea sa te tupu o lo o te tupu ma whaasoro solo ina te tupu pēr. Ia o mea sa valo ia mai le āmatanga o lo o whaasoro solo lava. Ia mai se fo ia mawai sina anta wha malu si au. Ia ai mawai fo I ma le fia o lesi ko kele. Tau au na asiata le nea ua ilunga o le prokarami. Ia wha lofa ma o wha whailoa I wha pitoa. Ia tau fuare puana ia nganoa e fo ile langona mawalunga pafunga le ai pe o le tala I whaifa o se unga ngongo I le soifua lau le lei o le tātou watu nuu ia whaafitai I le atua awa o ia o le atua e tausi mea I oe e tausia lo soifua e tausia lo wola e pule fo pule au I mea malava ia e o mai lai le nei fo ia fiafi e le talitonunga o le alofa le o le sirisiri ese. Le ua mawhai ai ona e sila mai. Ia e ui o te le o ilo antu oe ua lava whai numera. Le o te vaa iai e whai mamoli mau. Ia o lo o to tele le antu nu o le whaua amata o na sangi wha manua o ilunga o le tātou wala ata e masania I le rei fiafi. Ia whaafitei tele fo I le tua ona o le ola ma le malosi o lo o whaafowina pea I le aso ma le taimi e tulu I le soifua. Awa I le tele o whaafitauli, I le tele fo I o vaenga e pisi ma whetalo loa iai, e iei le teimi e te pisi lava e whaalongo atu matua e ngā peru. Whai ma whai lau siaki o le whare mai, whai ma whai le siaki o le whanau siaki o lau toa lua siaki o matua. Ia, whai ma whai se koma. Au te manatua se tasi o no fuangana I ngā I le whioanga o whasito uta. E te lei na pasi mai la uta a vale pe tate te me fu I le pasi na ona po te saule wafu. E I le fasi ele le nai ta o sina koma. E sa ola utala. Tato uma mai le atua ana e se fu I le whioanga o whale asi u a sorry whasito uta. E i le fasi ele le nai ta o sina koma. O le fasi whanua. Ia lo no winga la, o le tāua I o le whaailoa mai, ma le whaamanatu mai o le nā fasi whanua, po le nā no fuanga. A wai ka amilo mai loa pasi pi e kau mi milo mai le pi o nganga I ngā I fasi to outa. E vai e lo I li tualana I taina e tu mai ele tusi mai ele lau papale nā o sina koma. Ia o le ale winga o le nā tala, fai ma fai sina koma. Ai ma faisi na koma tu ule avanoa. Ia I le tino e toe e recover e toe maua I leo le malosi wa ile si tangata. E tinga ona whaalongo atu ua matua vai lava le tino. Ia ai le mawhai le pulu nau le sa e linga o le se leni. E le o le se kangaka makua e musue mai mau se kone se minuti o le taimi. E whaalu vale I se mea e au noa ma le maua I o se tupi. Ia le mea la lea. E au na e toe tū ma toe tepa. Pe tū ma tilo I pe o le tala I le tama sa whaavela ina. Leia ma sa saumani. I le ala taua. Toe tū ma toe tilo. Po o se kueli pālengi whaakawhawha kukusa mea umore soifuanga. Ia. Hai whai isi. Whai isi e pe o le tala le au whai pese. Whai isi. Ia ai whaavitai I le atua. I lo nā ngale lei. Ia o le ua mawhaiona tau sila mai. O le aso se furuma le iwa le nei. O le masina lo na se furuma le tasi. O le masinga fau. Ia o le masinga se furuma le lua. E tau walu ngā ile tau tua le lua whialua sumar whala tau ia.
Fefe i le alu o le kausanga pe o le alu o le vaale le tau. Ua matua masau wa le alu o le tausanga. Ua matua masau ai fo ima mea wa tutupu. Ia e whaafitai i le atua. Awa anto e tepa i la aso. A umange i se kirisi masi. Ai whaini tala tau maa vai. Ma whaini tofi nga fo i lele po a ni whai i po ni inati. Ia o le anto e whai lisi kirisi masi. Ka o ka e se mi e whaakari hai. O le mi e whaatali e ofo i loko kamai ki lan tauia. A umano whaise to na i loko kamai ki la ta ape. Wai sa whai tu whaatasi to ta ape. Ia, o kou leo mai i a pia, o kou mai markoru paunga. O kou leo mai kua e o mai marpua. O kou leo mai mangongo. Wai pia vai le mea lai no fo solo wai. Pia wai pe o sa vai le tupu wai. Ia o tou leo mai i a ana. Ia o tou mai askurimi. Pusa la kama. Ia o matou le no fo atu nei o le moa markalo malu au. O ngā vai nga. E toi titi pei o lae tau te whaatari le fio mai o Yesu. Ile mina wao na whaatari. O le ala fo ile nai nao na posa se a pere ngia mama wangi mea. Awa toi titi a pei se a mo i le whakaringa o ngā mea. A o nei la aso. Oh my good boy. E umangei ale reunion ale ainga to e plan ngei ia ai pe ia o tai au io e pe ia o tai au tu poi ai le se o le matua I vave na wa o le alu aso mataimi ia ele se valo anga le tuspa ia lenga o mea le valo ia re kusi fo mai o le a o mai taimi e pupu ia so e o ai pupula le la o le a le lava e ora se sudo le la so le elofo ele la ia le lava io o le apu pu wai taimi maso ia lo no winga la e ia ila me moni ai tupu mai tua pe na valo ia e unga perfecta o le tusipa ia ma apostolo me tangata uma ta o le tua sei le tusipa ia fenginga tua I me fenginga fu ia ele se la no winga o le a tatou tu la lata I vai taimi fa pena Fatalo falea I le la wasi na sina o le proklame o I la tou e fia I le nei tau tua ma le nei au nanga. Ai au tele ilo fo plea se matua o le au lau wasi na sina wa au te loa. O le tina matua I a va le mafuta mai e se o anti a va le lauli. Se ya lo tum fatalo fatu I a va le pai lauli. Ai fo ila se o anti nana I nga Utah o va fo purchase. Iva lua te usanga. Iva suma lua te usanga. A e ala ulangona e le tangata iva se furu ono, iva lima iva ono, iva fitu, iva varu, even se lau te usanga. O lea e mai moa mai lunga o le nei porkalame. Io, e ala utali tununga. E ala tangata ua lata se lau pe ua se lau fo. O lo o fia e mai moa mai le rei porkalame. Whaatalo whātu I ati oe a whapea o e mai moa mai ai waiva se fulu o tausanga anga I lunga I le se lau e iai masi o uti nā matua I a limala. Tavu inga su le mafuta mai ina I melepone au se talia. Whaatalo whātu mo o wofo o lo whātu. Ma lo le soifua manuia. Oi, e se le me alofa le tua nei matua ia e tauala mai I nei mautou sanga tele foai I le ola male malosi ia whawhianga inga taulangi malo le pale malo le whatotoa ata lo fatu mo o wofo lo fatu ia te o tau le nei vaenga o le afiafi o le whasolo le whainga me ioi o le vaitaimi o le whainga me o le afoi o le lotu lea metutisi o le ala e whaasolo le whainga me. O le whainga me fo ali o le alea. O le whaamaki. E te le no tau confuse I me I e lua. Pe ia o le me o le whainga taulanga pe a whisao. O le me o le whainga taulanga o le sao le. So ni mai tatou nunga tatou porkalame. A whai te si le fia tango omi mai. Pe a whaisao la utala le o le me o le whainga taulanga.
ai o le whaamati o le tūlanga fo ilele o le wha tōtongaina o mauta o le whawhiangainga ma tūlanga whapena e sa o lea. Ia, sa o le lei. Whaaftai Janeta, a whaese, thank you very much. Ia manisio o tōle mai mo mai. Yes, amis fo Tino Josefa ma pais. Ia whainga taulanga. That's right. O lea lai whaasolo whainga taulanga. O isi tangata sole o whainga taulanga. Walanga a tato wola I vaenga ia. O isi e whaikaulanga I momio ka avalea. Ta avale pa povi o whanua o a uma vaenga whapena. Ia ole ale tauilo fo ole tato vai tu fo ini nusi pepa ole a front page mai ni taulanga fo ie ave a ngi ka avale ave ngai fai fe a ngi fale ala tato ele tauilo fo ila tato vai tu fa winga rua mai le o mai. Ele tau mate fo ila tato vai tu ngo front line mai ni nusi pepa fa tu ai fo I ka ko. Iyo ai sa we ni headlines fo ile le fa winga lua mai tu langa fa pena. A pe mai ole ama le a wa ma. Ole faingo fia. Ole ale me o tu ele tu I lo loto te fai tu langa. Fai. Ewe. Fai. Ole ala vale me o tu ele tu ma fa manu wi ele tu a ku ele ku Ford Ranger lo loto Ford Ranger. Ioi. E ala ngai mana tua ele uma saule tua haru fa manguiar komumu. Ele saule ku haru fa manguiar faikio. Ena ole atua lava. E si la fia lo loto mana tua mai fo yo meni o fainga taulanga. Ele ole la poa, ele ole la ititi, ele ole lo loto, ele ole lo tele. A o lo loto e fai ai. Iyo, o lo loto. Iyo. Mana tu for ma fu anga nga piki e sur ka ulanga fu le nga fire finge hoi. Ele ikele e o mai si la ora se la po o ka ulanga. Ai o mai se finge ai ona o le mea la vana fai me wa. Pa wa la o le mea fai mai le loto o le mea la va o ma faia. O le winga la utala. A uma e ala e ke ma faia me ke keli. O le ala le mea la i fuanga pisar kanga kai fia ye fai mea la ikiki. Iyo e. Fai mai le loto malie. O te mana tuaina a o matu wa rota I Samoa. Matu wa rota vai moso. E so ia. A o faso atu fa atu lofo I ai inga on o si tamawhai pisinisi lea. Le lau tango e faso atu. O lewa. O lai titi. O le tama lea e o ngale fale o loa le pisinisi lea le Jan Pun. Le fale o loa sikoa, le kau whapenga, le fale o loa sikoa le I taufusia, le I vaimea, le latunga I ngai. Ma tua rota ma le mai lotu mamona tu lofo I le kalesia, ma si to ina fai pisinisi lea. O ke leva ai sea uva ai le fale saar ko inga lea. Monia. E sea uva ai lotu atu falsa. Ai ele misi se fulua I makaulanga ka malole. Ai a faila fainga ai fo I peni fia o Krismasi o aso sauta ma, aso sautina, loto tamaiti, celebrations fa pena. E fafanga kasi mai se koa. Ia. E fafanga kasi mai ta malo ale warota atoa. A faia se furu pua a kuno. Sais tu fo I paralas e se furu sais tu sa uma. O a uma me uma. E fai kaulanga I kamano. E sa arka miki mako rauri. Ole to a tele. E te lola utalo te fai atua ua ferma. Ole tangata mua ar fai kio. Or kanga kai le se or kaka ai u. E le tai eva ai se tangata loto matala ma loto fo ai e fai kio. Wera pe te le pe la titi lana fo ai. You will never ever give ai se kanga ai fai kio. E ke longo fiar kaka fai kio e ai u. A ole fa fia po to fai manatu ia. Ai ole tangata mua fo ilea le poko e fa o ngā mau or kuspa ia e lafi mai ia.
Yes, wakau afai fu wakau too much fu wakau too painful for ile makanga ya wiki fie mai akaku tato wefa te isi. Yes, over the years, what over ai. Ole tangata mua le faikio, ole kanga kai le se me faia. Yes. Ai ole tangata fo ile na ole poto e a maile a mau e lafi ai. A maile a mau e lafi ai. Ia ai arka ma voi lele. E fai koe fama polonga fo ngā mea pa wale mea lefa mai i o ko wa mola wa venga fo e mama ia. Ia, ai. Awa iri kanga kai fai koe e fama ko kiki ngā inga fo ngā mea. Pa wale kala Yesu o mai a mola wa venga fo e mama ia. Ai Fea alo fai. Ia, ole matu ole matu ala winga na lo tala wa mafu no fa yatu ona ole ai tape na awane la pela pe ai voa loto mama fau o ila to bia la sa unge fai kaulanga e mai ser fai nga me le alo ia pa yo e kalisia a ole ale vai nga e fai mai le loto mali e te finga ngalo e fai o sole me re fasa e ia ese nga o le meo le fai mai le loko malie ma le mea e fai mai le vi inga e ile ese nga fo yo mea nga mana tu fo e fai te ai fai ngo nei mea e fo ile me te le fai mai le loto malie ai e fo ile me ke le e fai le va inga ese ia ke le o le ke le loto malie ma le te le va inga o le ke le la le va inga kamala ngai uma ai ko mumu ele mu kaulanga ele mu afa pe o lena va ia tu ona o le matanga ruenga po pulenga o te tau lo fa ngoi afa pe pulenga po matanga ruenga la e se la wa fela tu langa sa fa ka ko se la se fu pai ka fa pe nga e ye fa nga kaulanga fa pe nga o ka ko o te na o se la se fu ele o loko mariela menga mangingo yo fa kauva o fa kauva ia wa fo ilanga langa mafua o nga fai wa mafua ona tu ilunga le fa se fulu wa fe le fasilie le nga la sa se la wa fe a ko si vaenga ia le nga langa la wa se la wa fe a ko si vaenga ka ko fasili lo ka ko se fulu ai ava pea la e fai le tu inga o le ale mea e ku uele ku ai lo loko o ka o le mea sili nga ai e fai le mea sili e te lo le ta u yo le va nga le tau afse so ni tatu fa so ai makaka ko fa le nga ngai fu le ki ofa mai tala le tu pa ia e sili le manguia o le fo ai nai lo le na te talia ngo ku fe sili ala o lotu ole ele winga ole me ole o sidi de mangu ole fo ngai ro le ngake kalia ai toi fa mai ali tala le tusipa ia ole mea e te lulu e te toe sele o fa pero ro vai fai ka wala kuspa ia ke miuma o fa pero ro we ole mea e te lulu e te toe sele ai e sili de manguia o le foa inga ilo le ngakalia. Longo winga a e lulu pe e ke foa i se kama i mea. O le mea fo ila le ke koe sele sele. O le kama i menti. Iyo Longo winga a e lulu si kama i menti. Eke awange e expectinga eke koe receivinga se milionga a e lulu se furukala kaulanga se furukala se furua i se furukala ki nga fai ka wa fer kokongi kaulanga se furukala se furu a ole ma fau e mangao e sele se la wa fetala oh my god boy no eliva penga e foi lai principle so le ole malo le tua e fa vai e principle e ranga e vai manga kola ka mo fisola e mi fale asi
e ke le manga o e la au pusakalo e lua se fulu makeki ai e haru ko nga o kalo se fulu ele it doesn't work like that. A e manga o e ke fia va ai sa o I me ka o Land Cruiser yang kau kala ko ingo vo ile le va ai kolone. Ola le me piki apu ma le loli le fili mai la lo fuesa inga. Ele se furu ki pula e mo wel meanga. Ele ai ele mo se lau ki pula. No. Ele ai. Ole faingo fie yor kala ka malo. Le nga ole tala fa ta oto. Ki ror kala nga sa nganga ko inga ye fai pisingisi le va ai. Wala va nga ko nganga tulo. Tanga te tonu ana yana tala na. Kaka ko nganga. Ar ka malo ola le Land Cruiser ola le piki apu. Ola le loli le la lor fuesa inga. Ya ama fo wela ma fo ka ka paye ma tangata ena o le manava le me manga o iai. If you ever sing yeah. Or kamaro e ole anga le u fianga lodi la lo fuesa inga nga a fako mamangu ai ngiu me la pala ira lo. Ole ale winga ole tala fa oto. Ma ima o fangua ma ele ai e fuesa inga ma lave e fuesa inga va kun fa fonga la tunu. Ai o nga lulu e malo si matua fa koko loa fa talo loa ta amu loa tonga niu loa. E o kai mi sele ai. O ingala le fa mai ai. O le fua na e lulu. E te toe sele ina. Lenga. A fayala sa e lulu ka maro kua fo ile nga la kua. Good morning plantation. O sa kama. Ia moe. Ke ia ergo inga wasipa le la. Ko di mare ako is. Good afternoon plantation la ko eru kama. Ia sa wali bani. A fa pe ole na. Ia mai so mai le au so e pe ole pese masania. Ele va ai o Land Cruiser. Na paule me va ai o na o fa pusa. Wa ma fu na fa yantu la utala. Wa tele ala utala le nei va tu lo loto. A o ta pe nai o ile fa nga me mar fa nga taulanga. Mua fa mai le loto malie. Lua awale fa tautava. Tolu awale fa ya o no. Tasi le va nga tele na fa tupu mai. O le fa o no me. E ki no oi. Awente faya o no le mele le fa tautava. Ai e yele o ngola ka umer kuspa ia. E yele o ngola ka umer kuspa ia. Awente faya o no awente tautua o no ni mea. Tu lor fa fonga le tunu. Ai e yele o no la ta umer kuspa ia. Lango dala le apostolo Paulo fa mai. Toi o ono tasi se ia tino mai ke riso. Ioi. So le. Ele nga ora nga ngu sa mo ali ele yo ora makwa ioi. Au te va ia tua wai no walu te fa fi au. Ioi. Lenga e ila le o ngola ka umai uspa ia. Langor kalanga le apostolo Paulo. Toi o ono tasi se ia tino mai ke riso. Ole o ngola le ka umai le apostolo Paulo. O ongo o e se ikingo mai ke riso I lo wolanga o lo wolanga. A ole tautua o ono e le. Ia lenga ia maila na o mo wasi au me na la o te ia foi la emimika ia ukala ia ve ku ngala foi la e du fai e ki ro por kusia a po fio kusia Paulo ngai sa wai ia na sa ora utala ia lena lo no winga la to o no o ina ia tino mai kriso o la wa mio o la ngana o la utala e va ku lo fa klau ku awa o te fai atu e listanga ta o le kingo mai o ke riso yanga me fa o le sitangata o le fia tala lotu ia o le fia mapo lotu ia au le ngutu le anga ia.
ia e va veang fai mai la vaenga yo Amelia fa moana next ori wa e va ai mai lo la wala kusa ya la ko la vevea fo ia vi ka ko ke miri ia uma fai mangu angu ko a to manu o le tau te la vevea uma le upo le tua le anga fa mai o le pelu e fa tau ma ai ona tu e fa tau ma ai a lo tu lu ma la vea sa wi tu la vea alu au tafa la vea alu lesi au tafa la vea kau ke la vevea umaya a afio ngale tua ai se la le tau wala nga i tanga tafa pena so le o le fia mapolo ku e kau kala ngoa ku ro ingiro ku mai e vai la ngo ma ko we ioi le na ai tango fai tau le tusi nga kalaktia fa fai upue eiva na tusi ma es fruiva fa fai upe suiva e be sa la ukala kalaktia le na fa fai upe suiva nga sa wer kala nga to ono tasi se itino me keriso a fa pela o leke ai to ono tasi se itino keriso i lo langa ai ina ya vea o ai fa fonga mai ai fai upule o kango su ela upla paipo va yo e karitie fa fe suiva la fana we o te toe o ono ai i o fati nga se ia tino ke riso i tonu i ate o to ko vai la ia ia nga paulanga le o ngora ka uma ia i ole o ngo kasi se ia kingo me ke riso no winga so se taimi o el tama fa fonga le mai e te vai atu lo i matolo do lua o vela le me aya fe mai ma wo ai wa matana le tu sa o lunga o pala la si la lo saruki mo mata na o lo fa sanga to o no tasi se yetino keriso i lo langa ai ia ia afa pe fo le fako ako fu ko kama o umar to lotu o umar to fa nga lotu malau fa nau aina mana valoaru sa o mi masini malu ever casino ai kofu aku nga o life ya ai ena e fai fo ile yai sole se o eli o makwa uma o ngo ya o eli fo ninga maki ya o eli o mantua inga o onole na ngor kala ngal ku spa ya ya sa olana fanua o kis pa yala ngaya ya ai awala ne e fa ya peta toya awa yi sikanga soli e si fa tura utala le wo mana tua I tato ovi ai foi le keli o ka ko kama news e si fa ko ka ko fa ko ngaya mo tato mana tura utele te lo ke lo ka ko e ye me vo e te so o lo tama e te so o lo tina wa fa fonga tala yo mai e so o le kinki e ron kinga va kwa fa mai la se loko lo fa e ke ro e so o le ka mi ki le ron ka ma o le ai pua ai man tu fa fonga la tu e fa pena e so ko se fa e so o le ya o ma nga fa mai de hai ele e kau fiororo me le pua aranko inga ya lu ko fa le pua ala ka ma non kinga o kamanga mai o kamanga e ngofo ai lunga longa fare lau papa ma tau ai pua oi foi nan ya le na o le mau fa manatu ya sao o isi fo ya ri ka lit sao o mai e o ka miki le so o mar ka male ai pia tu load fa fonga le tu fo mai ya langa e so ya ai afa pe fa longo ngi fo mai u foi fa longo lo foi fo mai o ale ki o eso o longa anko yeah and so on etc yeah ai ile o le fatau o le fatau ma le upu mo tato a saunia tu le fainga taulanga fai mai le loto malie o le ala vale vaenga o tu ele tu lo loto on o e ma le loto malie fainga tau manuel fainga me ya ele ekalisia pe o ekalisia ya o lo alo atu ia I tulanga foi o le nei vai tau o le fainga me o le nei tau sanga
fatalo fatu ia te oele te mafuta mai farfenga ruenga a fa pe ole fatu e alu farfenga ruenga po le vai tenga lue ia malole ona sa ai po sa ona me fai ma fai fa le leinga mea fai fa le leinga ruenga to tele tatou lungo proclame malole vale sa malole fa toa tatou malolonga mo a foi mai tatou wo tatou news update e yai le me malielo ke vai ko o tae au e whaitau wele whaitunga rona tōru o le pili fo i leo citizeni mo New Zealand. Ai eila le ori maali e lo ke kau vai aku o le ua wavala mai. Tato uo mo marolonga. Ngā le tautua le Pacific Easy le masina toa November, ma wailo wa noe te malo ai whailonga tupe e fast food tāna au saunia mo ana paanga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, lua se fulu whailonga mo tātou New Zealand nei. E se ina whailonga se fulu asto nai o vai aso te tasi. Mana tua lo whaua pēr tātou whabitoa, nā le lima tāna pēr whaunga ina le Pacific Easy mobile app. E whaatino ai au tupe whaamo moli mai lau telefoni whebe ai. O lo no fo le tātou direct transfer. E ti posi mai ai lau tupe le tātou account, ma whaamalia ina fasili i lunga o le telefoni, ma whaatino ai le la whaina o lau tupe ai ngā whapetoa. Mo le tutongi no pili o le bai, mo li maisi au nanga i Samoa, o lo ma whaina whaatino o le tātou au nanga o le Easy Pay. Asiasi mai loi tātou ofisa i o Tara o Tāhuhu ma le taulanga whaatau i mangele, pe walau mai le telefoni o Barsalau o tasi ono mo se la e lata hatu i ante oe. Pe whao ngā le tātou app po le direct transfer, e whaasawa i lo taimi a mai se watanga tāwhoi le pensini. Pacific Easy, o la paanga mo tupe whaamo moli i Samoa. Seal plumbing. My shower head's fallen off. I'll see you soon. For all your plumbing needs, call a Seal. No job too big or too small. I'll see you soon. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Jaibero Bajile ua Joe lua se fulu minuti o jalo li tula e lima o te fifia vai loa tu se mantou se mua se mantou fasoa. Ia amale komiti fa foi le ainga o le fatu tu le tu sa mo utasi mafutanga lango i au kile nei. Le o se mai wo ua tapatu li te tale fionga te telefono. Se ia fifio mai malana au va. Ia se i a mai se update o tu langa le matu taringa malo. Lenga o mantu va ia tu ese fo i le tūlanga wa ia le South America ma e a Australia wa South America. Ia o le pia tau walunga ia mantou i ni usila nei o te vivia vai loatu. Ia o le fo ua fia le tatu official fionga te telefono. Ia le tamama tua ia se wa moli. Ai ngata i lea o lana soa tau le nei vanga o le fia fili tu fa ia tu pai. Tene mai whanu ua li i mawhau papa. Ia i le nei vanga fo le fia fi whaataru fatu le rova se lua lo fionga te telefono. Ja, fifi foi o folo faku na ko fal vai malai ne me se foi le office man ja fifi foi o folo faku le kapu inga Samoa ma ka mai la vai kai sam se o foi le fa o savoli ja o pa ia ku mau e o a il fa va fa kalo faku foi le o finga luenga kofi lo kaku makai o le lango lo fa kuia ia o ngolonga upu folo wase nganga moia molonga malo o folo fakule a ingol fakukua ia e ala fo ili ngai kwaso ia koe fakalo fakule pa ia le ofisa ngai ia mese o ngai ava ngo kaua o maua ia fa penga ngo fa so ai fo ngiso fa moi ia e ala fo ili fa moi fakukua ile kua sa mo kasi ia male nganga fa lo fa aftai malo te le lau fioga le te fono ia tu pa i fa malo atu malo le tau tinga fo ia mai se le vai aso i tiu te mafaiva Yeah.
Ka malo atu I lau tō whaasiata ia me se fo le pūlenga le au nanga le Blue Wave TV. Whaaftai mal mātou awanoa ia. Pea fo ntau nora te māmatua te teifono. Ia o umana whātur whaatalofa le mamalu o Samoa. Ia o whaapea so se tū la langi o lato mo mali nei au nanga. Ia whaatalofa atu. Malo whaaftai le lava I le reivanga o le whiawhiwhia le loto. Ia o le uto mo se tātou laulanga na mai a le tātou proklame fo I lea. Ia o pisi mai le tue nama le laina. Tūlanga fo I o le wha si o tama. Ia vi elanga le leo le tū mai a fo I le vainga. Ia o le lafa to atu whai tātou proklame. Ia a o lo mai le vai aso I ona tua le tātou talinga malo. Ia manatu la fo atu lau fionga te fono. Ia male fionga fo I po to whatu pai. Ia se au mai se update. O le se tūlanga I tātou lau ticket ia mai se fo I o le whaamapu no le proklame I le aso marangang whaalalo. Malo whaftai siaka mo le ngeia wango kaua. Whafsid fo I kusai fo I makulanga I kakulau lau. Kakulau lau kani ngei. Ia ua le se lau o koe. Ua alu uma kako ticket. Pa wale o le mea lau. Ia I fo I ngai ticket lo whapengaunga. Ele I o aku. Ia alo mawale avangoa. Le lava lo kuwale avangoa. Ia kusai fo I makulanga I peonga. Ia ale kele lava o le kako. Fa moe ia o le wa mai a on ka penga ka kon fo I wa ma ka ngo fie me uma ne se me o fa le kongo pe onga anga ia ku ka ku wa inga au kilangi ngai ia wa fa moe le o mai o ka ku wa inga fa fai fa ku le ku sa mo kas ia ala fo ngai ia ku mo fa moe nga ia pe o fa pa ia ku le a sia le ku le winga I ka ko tiki Malo whaaftai lau whionga te fono. Ia, tupai. Sei wau te loa o le iau ruma le api le utu vetu pe o le lisi o le ola. Ia, pe o le se amaya se update po le ase tūlanga wa iei tātou. Ia whaaftai ia pe o na sau noa le tamate teifono. O le taimi nei wa le aise lau o toi wa uma na whaasafua uma. Ai pau le mātou ngaluenga lo tu taum whai nei. O le au mai la leo o tutongi o tele mo me o tickets tai tasi ia tai toru tai wha. Ia o pau le nā mātou tāpenanga lo ia le taimi nei o le wha mau popo mai la I tutonu o tutongi o tickets ia a o lau o le se lau o tutoi. Malo whaaftai te le se le mana I o le tala lea. Ia utou whaafonga mai la tunu uma supporters o Australia ma America ma se stato tunu isa mo ole se ma tolo lo toi o le ua ia ai o mai se tapenanga bo ia ile nei taimi o se update fo ia wal fonga no tatu tunu fa mo mo ia ole tulanga na pe ia ole me masani ona o ia inga ole fale ia te tau lava ona tatou tangia ina ia tula fono lo o mai a wale po pelo tulanga lea I momeo ato whaatapula ale te leo le ato mwhaina ave te tonu o lo I fo ia securities ia manisi o malo o la whaapeo na tutui whai toa ia o le tulanga lina whai lea mea o le puipuinga ona peo na tau lau si la fia sa moa ia o lo o a fio mai la fio ngatu mai tai palemia ia ma nisi o minsta o le puipuinga o le puipuinga o tātou malo whaalwalongia. Nia pe whalana whaalawi loa atu e whaasana iei nisi nonofu I tono ni taawale le pōlea. Ia ala iei fo I securities ala whapeana la tau whioa I whawhal ka paka ina ia malo puipuia lava ia le tātou whaamoe lea pō. Ia whaamanato te fo I le malo Samoa. Ia a fa apea o oe iei sau wha moe wa tulanga le lau mai tau wina le matou komiti ma le lau wa to tele la to o le wata avevesi ma le taimi munmuli ia wa whaingata wa umana out mai tua lau ia wa maola tulanga ta ifiani nai ticket maua mai se lau ta itasi in fain fa tu na iei tangata ai a fa apea o oe lo iei sau wha moe e fia fai sau sao I le fai pule lo I tu malo po nisi fo I o tau a inga o lo o a fio mai le malanga. Ia o lo awanoa le nei a o iai ni nai ticket. Wai le mawhaina e latu e whailau fōa I pe whaisau siwa Samoa pe a wha apea le se ticket e mawhaina e ulu whale I te tono
o le whale le pō lea. Ia o le tūlanga fo i le tau o ia tua le mātou I tū, ia le mamalo Samoa, le tū leo le awa malosi, ia mana tua lo o iai lava ia securities ma i lātou la whapea na monitor inga ia le awa malosi le pō. Ia pa tūlanga na siata ia man fia fo I whaalawi loa le tātou wha iri lawi loa ia pēnani, ia ma le wha iri la whapea na wha fia ina ia le mamalu I le pō o le tātou wha moe. Malo whaatai. O te whiwhisiria tu tapenanga o le aso losu mareiva. Le whiloa I wa o le hola le kalesi e whakasa siotara. Ia. Po le sunga whawhenga inga ia Reverend Mafala Lima. I le teimi o le avanoa lea I te tala mo sosi tangata e fia awai. Me e whaina mesi update o le vanga le lau whiona te teifono ba. Whaftai a siaka mo le o le porkalame ai o le ufakakia I le o mai o le malanga le asolusu fuluwalu e kaumu mai le malanga inga I le kulai ongo po le lima fo ia o le a whapenganga o aku fo ia le a ingot whakokua e lo I au kilange ia whapenganga whakali ia mamapu mai I le mauka Samoa o ngā le a whapenganga ma waisi whamara singor kingo ia on kakala I lo o le malanga o le asolusu fulu I vau le o whakaakia o le kulai fulu I le kai au se ia anga ia kursumar kasi ia kaimile o kaunga ia le malanga I le hola le ekalesia I o tara me o lo suai foi le sunga te whawhenga inga ia mafala ma le whalekua ia mese le ekalesia o ngā le awhai eile whilo inga le I le aso luas fulu maleiva ia o ngā whanga solo ai lola ia leo fuafanga o le kulae sumarkasi ia ke longa kaiminga leo la a maka I loa o ngā whapenga o ngā a maka le polkalame ia a maka lava I le saunginga singa saunginga pupu a maea ia o ngā whapenga loa leo ngā alo loa leo I le fisit whainga le awa ia e whawhelo ia I fo I le kako malanga mai Samoa ia a maea loa le ngā ia o ngā kulo leo le awango I le kako au malanga mai Samoa ia e ala fo Samoanga ia ma o kai mi kongula le ia o kai mi le fai o maua ni fisili ia mas ko fa fo e fia fa ilo le aso ia e ala fo le o mai o kako va en fa fai ia wa ko ngol malo le e o mai le aso in fa pena la vo nga ia le fa mo le aso luas funu ma leiva ia on fa nga solo ia le o porkalame se ia o lava inga fa pena nga fa ka o ngisi e fia whaingi la ko whaalo longa fo I le malanga. Ia o le aso le whapengā o ngā whakaungu wai. Le aso le o le awa ngō le leilea. Aso lu furuiva. Le aso los fulu maneiva. Le aso le lei ngai mangingo. Ia mai mwhai fo I o ngā sao loko I ngā ia le. Tire teimi. Ia le wha moe moe. Me la le kako wakungu ue. Ia o ngā ua waku le porkalame. Kusai makulanga ia o ia e fia whailolo la kua lofa. Ia masalo le avango le leilea fa penga o kako felo ia mfaka ngo ai fo ngisho fa moenga ia ala fo il fa moe ku la mai o kako vai no fa upfai ia o la so kors fulu ia o la so le ku sole a so le fa moe o kako tina I kai ia ala fo ia kako tike ia me o malava ia mese fo ia o le fa moe pe o mai ia kako ainga ia o le pakia leo longa whakausanga kanu on kula I mai le malo ka wa veinga lo kako malo Samoa pe o le au kulea lua ia o lo whakangsia fo I le au foa I le au sosang ia le kako au support ia po Samoa fo ia ele o koe pose li lo wha moe o le kako ainga o whakukua le ko Samoa kasi o lo ka penga se mea inga ia o ngā kongu ia le wha moe le kako vaenga wha upufai ia awanga fuafuanga le ala a ngai mo le luma ngai pe o le wha moe au ku leo o le aso ia ma le wha moe fo I wha pe ngā nga maua se awa ngole lei ia ka koke wha ngā solo ai fuafuanga uma ia mai o le aso fo I leo la wha pe ngā wha kingo ai loa ia ka ko siva Samoa I kumalo uma lava o lo popo winga ia le ka ko waenga wha upufai
ia wa lava le fa mo o lo ka ku ainga ia pe o ka fa ka ku le asiaka o le fa mo o lo ka ku ainga le nga ka le solus fu ma le ia me se foi o le as course fu ia ku sai o le fa mo ia pe o le fa pa ia ku le ma le nga fa lo ngai kwaso ma le nga fa lo ma lo fa tai lo fionga le te fono le la o manino au fala manino le vanga ni sienza fa siringia asolu fruiva a fa pela o le isa ticket mai te pisi fo le tulanga le moso o no le pole dinna la stonai asolu i vala ka ku i le ekalesia le hola le ekalesia e fakasa si lady Siotara i Otara ina le kono Birch Road ma Otara Road ya ele sa ye mo so to ina malolo ia tanielu ma mea la ua ia ile sunga fa fenga Reverend Lima po ma fala lima o inala ia ile se furu le tai au ga sutasi avar felo inga ia matai lo le pi fa posiva fo ilele ia o ela e fia lau sa lo to lo fatula ia le se fa musino se siva Samoa o ni fa lolonga ia on kufanga kupe o uma me ola auto ma au ye o te lola o le so furu la so manaia ia ai mo ila to wa ia o le e fa vanga a wale tina ia ona fo mo wala no le so tolu se fulu ia tatu mai nisi vaenga tu pai te ua misi atu alu te vai tu tatu ori pe o mtua makaukia le tulanga la foi le foi ngo tatu lau ia le ye tono le tatu fale le e lua se lau ia lau wa o le capacity o tangata e ru fale ina e lua afe ia tangata tono le tatu fa moi ia le na ia o le fisiri le o mai pe te tala so seisi yes ile aso fruiva aso fruiva le fa ia le felo inga I o le anga tonu I le hole a sunga fa feringa a o le aso tolu se furu no ticket no entrance a le isa ticket e tele e tu sa foi pe te sua tu fa pe se furu a felo tu pe te alo felo si fa mo e to sa fa fo e tu si luma la tu pe na o sa o lea tu pa ima e le ma fai lava e te la tu fa ma wiluma o le wingo le tala tatu usita ia e tatu usita ia malango lango le fa mo e ala ilea a tulanga so ticket o le mo le taimi so te mai ia se si va nga tu pa ia te una fa moti ia o te lo ni te ua le to mo se sta to wa no ia a o le avano ta ua le nei to e longo puia li ia le ma lo le tu mani si o le ala vele I tongia lau Ia ole nā lava asiata peifo na sau noa le tamate taifono. A whapia le sau tiket ia a o le iei fo ini au tua noa. O lo wa noa lea e po ani whaalua longa mea whai mo le au malanga I la so rufu luiva la lea la so las wharaili. Ia a mo I la tau olo iai la le tiket ma mea mana tua foi. E pe e tuli tamo ele whainga o le tātou poka lame le pōleo le so wharaili. O nga e tolus fulu lima o tatou I tu malo e whaasoa le whainga o latou siva Samoa e whai ele latou walofa I o latou sui o le tofi. Ia au tūlanga umana wa lava tā pena uma mea wa umana whaatatitia ia e paua taimile nei ia wa alu le toi ina ia malo matua e sa ili lona la ia sa ili ana te unga awalea po mantua fo le tatou theme le po lea o le red and white ma le fancy hat e fai le po lea. Ma lo faftai. E mawani ticket fo I le tina I le feito toa. Mo nisi e fesiri mai pea just in case e fia sa vale kua wa. E ia tangata le ai fai tuta tu fa sala longa ala ino na mafofofa pe o ke arua o fa ka so ticket o toa. E ngi ticket e available I o le feito toa. Sei uma fa so atu le tama tai fono. A ele ma faina fai atu nesa tatali ne tewa a mai uma tatongi uma mai lau ia tickets loose le iai. Ia na mau fai atu le se tala e tatala e te watu le po wa uma mai. Ia se fai atu pe se tala tamata tai fono. Ngawa ia ke le fongi ngawa wa ku ke le fongi nga. Wailunga. Ia kuso ke le fongi nga e fafso ka I mai ai. Ia o ngā siua ia la ia le mau aku lau tike a whai ke vidi aku ia oration me ia whamoni aku o kako lau a halu uma kako lau o le ia ma se lau o koe le kaimi ngei
me la le a ia la se me fia mam la makide ia fa so kai mai kel fongi nga wa lungol ka ko fa mo ia on fa penga fo le mau ko is ka di makango fia mo oe a o fa ko ia ke lunga ele se ele fa inga bangala wa la ku ala la mau nga se tike ia ola un fa la nga mau nga se tike malo ai le se fa mo le le se fa mo le nga fa lo na fa silanga asiata ona o le fato a taunu mai e te au ia le fe au nei le tae au o le vai le tumalo vai maunga fa o le wa umana ave le silau ai o lo iai ticket o to o le lato lau nona lua ia le la iai nai ticket ia le taimi le nei au te langona foi pe au dia tu tae au le ai se me langa o la u taimi ro sawa I ai tu te vili mai lan tangata leo fa sei uma poka la me le tio ona e te vala au mai la ia po te o leo no le fiafi malo lava fa tai ole fesiri muli ona la foto le lava no ai se taurunga mai se ro sau no ngal tatu wa fa tatal nonga ole ana felo te lenga tupa I e fio mai fio ngata mai tai pa mi o tau mo oti mai ni sua fa onisi o minista ia o tilo te wolungal nei o New Zealand o tau mo mai se lisio ila tau e fio mai ese mai te mai tai pa mi ma te telefono o le taimi nei ele o ma oti mai ona o le au malanga lo I Amerika ia e te malanga o mai Samoa fato a fatu langa ile o I la tau mfaina malanga mai mo le fa mo ya tatou nei o kilani okay so ele o ma oti tele la ia no fio te telefono fa penga fo I pe a lo la fo ya la ko fo ngale o me ale ia pe fo de mo fo ngale o ka ka vango sau nga ka pe o le mega le ka o mai ka wa ku ia I le ka ku ai ngol fa ko ku a vango la vol fa pule ia fa penga fo ngo mai ia mo fa penga ma fu ko mai ia ala le fa moi malo fa tai ia la fo tu e te wolunga se ro sau no nga wa te lo wala ia se vai pano tatou tele ia fea ia e me se o le toi longo pui li o le tunu ina ia lango le fa moi o le te wolunga mai ia le malanga la ingor fa tu fa malo fa tai a se ka mo ngia mo ka ua ko fa lo a ko fo I mo le nga fa lo ka ko ko mo e me se le wala au lango al ka ko vai nga fa yo fa ko ele ko sa mo kasi au kilangi nge ya ele ko e mamao vai aso asau ia fa penga ngo fa ka mu wai fa mo pe ngo ko fa fong mai ia o ka ulongolongo ko pe me la le ka ko mu ia le ya ka ko nga lu fa kas o a fo I kulanga pe o nga ka ko nga ia ku ia il fa mo ia fa mo la vai o kele au lima ia mama ai foi se venga kele foi o sulu ia e mo ai foi fingoka me la le fa mo ak ia ora fa penga un ka ko mafuka fa kas ia ala foi le fa mo ka ua me la le ia va foi malu poenga sa mo i la fa fonga anga ngai kwaso fa foi wa sapale sipa se la manga pe se sa mako upu ia makua ku nga fa mo foi le fa mangalu se upu le u ngai kwaso ia ala fa mo foi le aingon fa ku le ku sa mo kasi au kilang ngai ia ala longo pu ia li ingole fa mo ia ole ko fa kalanga le mo le nga fa lo mo ke le inga ia le lau ka po inga Samoa mai se lau fa nga mo pa kofi o ka ku kai ia fa mo ia foi le ku ile ko fa le vai malaya mai se le ofisa ngai ia mau se malosi ele aingo au kilangi ngai ia male anga fa lo fa ftai malo fa tai te noa fa le lau fionga te fono lau fionga fo te mam tu se wa muli mo ila tau ia fisili mai ile address le uto tu ina tu lunga ele ngato numero na telefoni te fa so tai mai mo sau ticket au le la tu ina tu lunga na lunga screen e to sisi la tu ila lo mai o manto lu mo screen o TV mo telefoni o le ASB Showground lua tasifitu Green Lane West I Epsom e o le ngonga tanto wa address ile aso tolu se fulu o le aso lusu mreiva ia o I Otara I le malu tapu ai pole holo le kalisi e fakasai Otara
Ia, matou atu le malolonga, ai matou tele o le malolonga, mori fa malo lo fonga te fono, ma le soa, ma le komiti ma malu, ma te komiti fo i nga yoinga. Ia, wata pinanga sanga iane ai o le tai, ina ne ile to maua se tatu taimi. Ia, ai au te loa, ua mai on te pena fa fini to anga. Tūlanga o le wha moe mo fusi fina ngalo se tō wha ila ufionga a wale aso. Ia, ma tūlanga fo i o le wha moe e maise o le malosi, ia, i le komiti wha foe. Ia, taita e tuel soifua mo leola, a mesi o le tapo inga Samoa. Tatou whato wha mo le nei teimi, ai tatou atu le malolonga a foi mai. Tatou atu i tatou news update. Constructors, we are very satisfied with the quality and durability of Golden Bay cement bags. We use it to construct our footpaths and speed humps here in South. Doi whaatalo whaatu le reivanga o le afiafi. Ia, ina ua mai ai, ia le mātou whaataditala noanga. Ma le tātou wa komiti whaatonu, por komiti whaafoe o le whaatotua i le tua sama utasi supporters i nei au kilani le whioga le teitei fono. Ta matua ia se ua muli. Ia e mese foi o le tai komiti. Tūlanga o ngā yoinga ma le whaata mo enga o le porukalame. Ia le tina ia tupa i meseta. E le rei vaenga foi o le afiafi. E le mai ali i ka penga ngā aukilangi. Lua se lautanga tai ofi tutonu le ua aya foi le fika i lau lau. Lono inga e lua afe tangata. Lua se lau lua afe tangata. Wai ta ise furu le lau. Maka ukia. Ia, aukilan. Ia leanga o tole te walunga mai hai. Ele ngalo ilo ulo tole vaenga fo isa faye le teimi mua. Le fo isa tau walunga mai fo inei aukilan ni ai fai fo ilisi ASP Stadium lea i St. John's. I East. Sa matua whaatumulia lava fo. E uma e pe orka ape me orfusu anga Mike Tyson ma Jake Paul lenga. Le safa to atu nei. Ia, to momoli ai le whaafitai ma le whaamalo. Ia ila tau uma o lo ngā patia ai o le aungani fo i lea a le porukalame whaaleo tua i Asia tai le rivanga o le fiafi a o iaini au walofa au kilani zanga iane ai o le tai. Tutu whaatasi. E lango le wha moe wha tau sau tickets. E le ngata i lea a whai fo i ole ale mo sau tickets a fio atu i nai la sorusu mareiva i Otara. Ia ua fo i le whairoa i ma i la tau. O vai atu o shea mai e le tō tili. Fitu suma le lima afe, lima se lau pesao. Ia le se leni lea sa maua i California. Pe ano ufai atu fo i wha malulu ele i maua mai ani au update fo i lele mai nisi o Tato Stete pei o Alaska, o Utah, o Seattle, ia, o California le te diwa duale post mai lunga le tōtele. Ona o tūlanga i lo tapisi sa i le mātou maliu. Ai, o le vava inga i ngai highlight e sau i lunga ma tūlanga, malava. Ia, e ma tautia telefo i tūlanga i tāpenanga i o Amerika i le tausiringi. Ai, o le fianga la i le vaenga le walanga e nana ufa yatu. E ui i le tuitino mai o le HRPP ma le tuangai. E ui le lato tuitino mai e mai se ali tai o le tuangai. Ia ma whape mai i le o, wa o le ubua le whape mo le o tā whawhau. Se i whai atula utala le ai tau tele i o ai initial update. O tau mana tua mai fo i o le upu lava lea e whao ngā e le taitai o le tuangai. Sa whao ngā ia tātou ia tunu i whafo o tangata tataa. O le ala fo ila lea la tau titi nā mo la tau sai mai. Lea la ua pe i whao ngā mai se ngana mana ia.
ai whaasino ai i le whainga malo ma whapea mai o leo me ka whawhau. Ea ka ngia mai kua o saungoanga ale taitai o le tuangai. E o mai ai le aso, e ngake le o whaakaua inga ka ngaka rei whafo. O tau maua mai tātou Samoa. O lea e o mai ai le aso, o le nei lava e la lau tātou o tangata le tau lia. Ta taa me tā whawhau. A e tango nei e tu ulolo tole wingo le tala lea, la le wo ka whawhau. E tau mai I, e le amana ia tātou e taitai o le tuangai. E ki ngā o ngā sila mai le koi inga o kuila epa. O le atu nuu lea e pale whea ngai, lea e sasangi atu ma whiro ai ma le whai ngā malanga. E le o ni tulo ua, e le o ni la au o le vao, e le o ngingo foa, o tangata soi fuafoi. A lea ua wha alo I eile whai ngore ka lava mai, la le wo ka whawhau ai ki a ile. So le, o le mea ka ua ka whau. O le holiday, o le ave o louto o lua malau whanau ma tau wo I matawhanga ma tau tā whawhau ma tau eva. O tau sila la Samoa o I lea e o mai ai lea so. E lea I lava se whaamaua lalo le loto le toi ina ma se Italia ia ele o taitai asu ia e kuila e palanga kala lea e lau wai tātou o tangata tataa. Tu loua, ele o suia. A wafo I anga sui. Ua sui fo I la lang kalangoa. Ele mawhai o ngai a ka uare o maile malanga mai ai le fionga le tamaitai pā le mia ma le taitai fono ma le a fionga le fonga fitalai ma le totele o le kapeneta. E nate le ta ua o le oe ka whawhau. Le anga laenga ke si la fia le lei. O lae o mai e whailoa I male atunu. O tutau mua mai. O le o te tango e wha manatu, o le o te tango e toe ta uatu. Ia I tātou. E fiu wa e kami. Ua maua uma. Peo so mai luma, peo so mai au kafa, peo so mai kuar whaingor porokiki. Se ua maua ua maake ia foi porokiki e rako inga ia. Ia. Ua le toi eise me ta ua se porokiki le lei le toe ina ua na o le porokiki leanga ma le porokiki palapala. Wa lea ia masesi o le mela le la tupu. O lea la amatua wha lea ngai nai ma fau o tupu langa lalo vaua. Lea la kou ke fia o e fia porokiki. O lea le winga o la utala. Ua matua a mai se wha taita inga le lei. Ua matua I au mai ele nei toe ina se wha taita inga le lei. E tu ui ma fau o tangata. Maka maiki mafuanga o lalo vaua. O re ko ai ngā mentality le ke alu e ke porokiki. Awange I e mauangi o mga kule lei. Ai I e mauangi o mga kukau whaleanga. Ia. Le winga tonu ale na. O le alala na le tau whai atua il tātou porokalame le rivanga o le aviafi. O le ala fwole na le ala ina avatu le wha manatu. A o wha afonga mai le mamaru lau tele o le tātou atunu. Ioi. E le ai lava ma se mea o toe tau professional. Pe o se aka ko wha Samoa inga. E le o koe ingi mea ai ngā o koe au maia. Na o le anoa I o le o taota le la umai tulo le wha fonga le atunu. Ioi. O vela tātou wha mai. La le ua o ka whawhau. La ua who knows langa lailo ka ua mereka ka ai lumor camera. Au te loa ia a whaasanga tu camera ia whaatala noa to ina o le tawhao le upula e whaonga. Au te loa a pe loa camera e whao ai karakarangoa whaasamsamangoa. La le ua o ka ai Amerika ka solo ai le o mai. A o le fesili o ai tangata I e o mai. Le ai o mai le pati ma le whainga malo e o mai e whailoa I ai. Se fa mole o le foi o mai e whailoa I isi foi kanga kaolanga whai e lea kua e lua vai lua lima e I foi mare mawhauwhau. O Samoa foi tu lou le ngangana. Ioi. Ta si lea la tangata le la vea ile o no lea ele I ola ke riso. Ai vai la le ua matua do e link le leia ma le vaenga le na whaaso le mtanga. O le nei la vai o ono le nei toe ina ele o ono ina ia tino ke riso. Ai ole o ono le iai e una se so oi ma se mea wha le tonu vantu. Wa fonga le tunu.
o lo u whaangoa ia personally, pe a ta whaalongo atu nei, o whai ele to ina ni tala whaapea. E ta o māua lalo ina ma whaatau suai ma whaaleango, i tangata ia tunu i whafo. Ai tau te sila fia sa moa, e whaapea malo na le fia i le coach fo i le armanu sa moa le o sa kia ngi. O la lava e nofo ma le bitterness i le teimili nei leanga na mafua o na to i lalo. Na mafua o na to i lalo le HRPP. Ona o tangata ia i whafo. Ia le waka ua kure si secret la ika ko inga kako. That's why ele sa o ale mafau o ko inga ia tatou i whafo. Why? Because we defeated him. Yes. Ora mafuanga nga. So anything e kilo mai eri ko inga i whafo, it's bitterness. E bitter sweet. E pe sweet and sour. E sweet and sour. Yes. Le ala le na a ole mea pito i maalia i le tangata. Ai e fia fai kupe loa. Whaatanga zau loa fai anga dina i whafo. Ewe. E fia fai tupe loa ma mana o loa i le afu o tangata. O na sau loa lea. Tuli mai lana vaenga. E o mai e fai ana mea ia. Su e ana tupe. O le vaenga, o le mea na le tupe. Le fo ila tate va ia tu e lau walunga la valona le fia fia. I le o ese uma mai ma le to tele. Ai tau le tu uani si sa moa. Ia, ono sa. Toi o ono tasi se ia tino keriso. O le upufa ma mafale na le apostolo Paulo. Ia ila na tusi ia kalatia. Kalatia fa se furuiva. Ia o le toi o ono a se ia tino keriso. Fa mole mole. Ai fa afitai o le meli mai le si tangata ma fa be mai. E fitu se furu tolu wa fele me sa ma wa siaro. Oh God. Yeah, o te vai tu I'm just going with le information le meli mai lungo le tatou purkalami. Mai so le tatou tau te iai. Mai ska pakpaki. Wow. Fitu lima mauna tupu fitu lima se lau ia California, South Sierra, fitu tolu pe a pea e fa maunia le tatou informations le au mai. Ia e faila la ukala o Sierra. Ia walanga e o ie le mato au resi hooks. E mai fu ngi mi ai fai meka. Ai o le urua i taimile nei le fato atali malo i Sierra. I le fai malanga tu ale ainga o le fato tua. Por fai nga malo tu le mai. Ia ele io so mai fu ila le si kama heavyweight le o Utah. Pe fia se la tau ta penanga ma se vaenga na mau. Ia ese mai fo isi ma tau fo isi tete e matua malulu ai na o le ono ama si na te vai ai. Le pongi sa ia o so vo nga o le au fa solo ako. Io. O nei mea uma. Ia ne to tele isi le mai e valu lima LA ia. You know, fitu lima, valu se furu, valu lima, o le ale wingo la utala. O ka ese alo fasasa. Ia o ia ngufo maua sanga lima se furu afi Amerika. Ia o tau whaafonga mai la a vela le tau valu se furu lima la na pe fa pe ole vaenga whaai ule na. A vela le tau valu se furu pe let's say fitu se furu afi times what? Ko kiki a koruka la wala ngale uto tu la ila utama o Trump. Iyo, boto e alua i lunga ia le rate, boto e alua i lunga le tūlanga foi le o le maketi ma le tau tūlanga le tamau a ingo le lalolangi. A ola inga wha akele ka manga ai ave izamo o kai. E sa orka meki maka ofu mai, kasi Americano. Ia le na, si aro fitu sumare toru leu te wawa ia tua, a Utah ono sumare tasi afe. Oh my good boy. It's a lot of money. E mafua ngai mea uma. Ona o le loto e malie. Mai vela auto e connect uma me o le tatou whasoa.
E mafua ona lau sa saa fina ngalo maloto tangata. Ele ona o se faalia lia vale. Ele ona o se fia show off. Ele ona o se fia maumea. Ona ele ona o se fia tele. Ele o se fia tangata. Tulou le ai. O le loto ua malie. Yes. O le loto ua malie. Faisi kele walevanga o walevanga o ka malama mo ka muri mai ngai mea o le anga nuu. Wa u ai filo le tufanga e tangata o mea nei. Ia le na, yes, 85K in LA. Whamalewa, toi so tai mai eil tufine ia ana. Ai to fatu la utala nei wa uva ai I tangata e tufa ina e sa saalo la tuta mau ainga pe amalie loko. E mamulu ai se ko nga ko kikia e ke le lua inga e ongo mamulu mai a o ese I e tele fa se furuanga lima se furu. Ai mafua onga ua malie le loko. Ioi. E fa pengala? Fapenga ka ko o le ala le tali fa ali ali o nei me o le aka fo ile o whainga palo te lua felu ono sa mo malau fa fonga o le ata lea o le whainga palo te le lua felu ono o tatou a inga I Samoa aua ne I fa se ina I tatou I porokiki palafu I e tautu lei mai ele toi ina le te o le tuangai malana tavini lea pisa solo aua le fa se ina tatou. A e whaafonga mai foi o ese whaipule ale HRBP, make up your mind. Cross the floor, switch. Whaakuse si paki. Yes. O e form up se si paki. Whaatuse si pati. Lango le whainga malo. Ia la sanga whaau peo pea ia inga wako wa ai o kou o tō wa ai le lau sa saa. E mawhai e saa moa ia kungu I whafo. E mawhai o na mātou funding a tunga le tele male anoa noa I o mea e whetangisi mai e whainga malo. And that's the truth. Yes. O lea o ke kalango aku. On behalf of how many hundred thousands of people of Samoa, lea e tala whaauto I whafo. E sa ola utala. A e ioe le tātou porkalame le tala asiata le whai atu. Matua whaapapangu mai a sau love ma sau laiki lunga right now lunga le tātou proklame. O la ulu inga le wa wakua ia autou ia whaafonga mai I le HRPP isi whaipule ia le wa amatana e realizinga. Le wa realizinga o le vaao mala le vaa le ala au oku ia le HRPP le lua whiruongo mea tonua le ta o le vaao mala. Ia la aso la asanga ngofo a punga I whafo. Punga I whafo. E le leilo punga I whafo. Ngai lo le lafo ai o I whafo pe o le lafo ngā le ngā lafo I o ngai whafo ma le waa. E ke wha longo kua ua so ua le waa e sanga moe ia. Come on. Punga I whafo. Punga I whafo. E ke maua le si waa lai lango malu langaru. E si lia kulo punga I whafo oso I lau pa whai mai au. E se whelo wola. A olo moe ia ma isanga moe I lava. E to tonu o le nava ala nu moana e ti ngā ua le aiso na fale, ua le aiso na la, ua ngau na apa, ua le aiso na tā pilipili, ua pēlo nafi. Ai e sanga moe ia I kokong. Oh my good boy, please. Jump out. Get out. Pāloka o le lua hafi lua zuma le ongo. Ale sao lau whai unga e ki kōlo wa. Ale o utango ta uatu. No uta amilo mau I au se talia le ngalena wala au lia mai o telu watu te MC nisi o stete. O le ala tu soli le na ala tu soli ai le atunu. E le wha maa ia. Yes. O le ala kusoli le ngala kusoli ai le akungu e le wha mai. O tangata e alo lo whau ma I le swinga o le whainga malo. E maafuanga kau whelau ko ai. O mea whaaloto I whalea ia nisi o supporters. O le whaaloko I whalea ona e tau nau a isi lau ke kai. Kau ngau isi o le lako vaenga. Kau ngau isi ia sanga I maila auri a lako. Ka ngau isi. It's all about this and that. But believe you me, I assure you. E lau a le fiso e lau o le tolo.
ai ala e kasi uma i le langolango inga o le whaatuatua i le atua sa mo utasi. O renga. A whaopopo whaatasi uma se lengi le la whaatula utala. A whaopopo whaatasi uma se leni ia ua maua mai i tau mawhainga a Amerika, Australia, not including New Zealand, ma Samoa. Yet. A whaopopo whaakasi. E mawhainga ka ko rani ngai se mangu Samoa piko silinga malosi ai kukuri esele au ai kupe male au eli au lole kukong. E mawhai o ngā rana ile polo keki, mawhai kele. Mawhai kele. Ka ilo fo i ia kupi. Pe kukusa makupe e lau sa saa ile tunu. Pe a o ina malie le loto. Ka ua ia. Whafonga mai fo i tatu teitai lau fionga teitai o le tunu lo fionga tama tei pāle mia. Lau fionga i le sui pāle mia. Fonga fitalai e meisio le fionga sunga lau le mali e toa o le teitai fono. O le ua o tou, ta amimilo mo o tou, a fifio, se isa ili le mea o ta oto iai le lautifa i moana, i fina ngano le atunu ui fafo la vaia. A le ua o tou o mai maulo. A le ua o tou mai ma le aulo sa o tou sa ilia. Le ua maua le laukifa i moana. Le ua maua le penginga. O le a le penginga, o le loto o tangata. Ua matua fia ua fia foai ua fia o i Samoa ko e paua le o le mea kuri ese male au corrupt ngai ko kongon makanga ruenga leo kiria ko e paua, and I will always say this, ko e paua le o le makanga ruenga le mauai le u ale kuanga le mauai le u akuila e paua le o te le fai atu ona o le a nisi tu le anga a fai fo i tau te tilo le fionga le minister leanga o lai kelea inga ona le mingiska langa komsinga. Yes. Leanga o lou lea kiuke. O lou kiuke ka kaunga rua ngā ruru e whakasi marau komsinga, marau whaurulunga, marau CEO. A whaiala ele oiloa ele mingiska o le palafu, o le traitor. Le upu whaperekangia, o le traitor. A whaiala ele oiloa ele fionga le mingiska o lea kau whaavalea langa CEO po langa komisinga po lea lava po langa pulisidi. Ia e sauala ia e paua langa e kakau fo ianga kuru mingiska e stand for mo langa pulisidi. That's a reality. E kakaunga e ku e back up lau kama. Ai manga kua i erikanga ka o leke packinga ai ke le iloa e kau whalaka. Ioi. E yerikanga ka o lai makua i ave i ailo loto. Leanga e happen fo i mea whapenge. E sa ala ukala. E sa ala ukala. I ele ngā. Ia, ngai kou ki roa fo. Ka kire kau whea ko i fo i mea. E yerikanga ka i ave i lau whakukuanga. O ha uma me whai mai ai yes. E ke say yes. Wheso zoangi help blah blah blah. Awa e ke i a ke vai kunga. Oh. It's not the person that you thought he was or he is or she was. O she is. E sa alau tan. E wha pena. E mea ane fo iwa matua i tātou sungu ia masungu ia le ai muri angi. O lai leo i roa le mingi sika. E se le awhila e kuku fo ia langa purisiti. But toi fo i meila ui e talai. Toi paua leo le mitanga ruenga. Le fa o ngā mai e le taitai o le tua ngai malanga kama lele langa kāvingi le pisa solo. To e paua leo le mitanga ruenga le ala tau te fa o ngaina e fa a fefe i tangata. Iyo e. O le mea la lea. Ua lava le fai malanga le fai malanga solo mai ai ma le taamilo sanga lea e o se i asia tangata. To e momoli le fa a fetai i e na mafu ai. Ona se ei ma au mali ko fa fo i fa kai ia ale la ko yo mai le fa nga malo e ko mo moli mai le fa kai ai ka mi lo mar kai ka yo le ko ngai mar to ina me fai mai lale o ta fa fau oh awan iti nga ia te oele mea sa e fa ale ango ia ale ua toe tinga. Eyo. Anga o tala le tusi mafio ngā le tua.
e ele teimi e toi e mai ai yo fili yo vai ia ele o sa ukala kuspa ia e ele kai me koe a mai ai ele aku o fili yo vai ia wangila wa soli i vai a wo ko soli ma ko yo ko vai wangila ale o soli kupere ma lole o kule mai sa o tou tutu o tou le tapipi sa o ko kuku ma soli o ma ko ulu ku lo fa fonga le tunu sa tou solia tamali anga le tunu tou te lau a o ko wo i fa fo ko ke ka vingi ya ku nga ngofo inga ma turo feoki inga o puia au ko ke ko ya mai fu ma ko ku ma o ko fili ya ko ke o vai ma ko i tou soli pala sa o kala ya ko ingo street ko i soli pala uangila el tu fo yo sa mo le o mamala o sa mo le o mamala awalava ioi awane i manatu sesi e fatau ta ya sa mo ya wala le nga kongua le la o e ko sori ma ko yo ko vai ale wa feli wa inga ile tua le la wa feli wa inga ile kua ku o ko ilalo o aso umma ko ke va ai mai ai wa soli e fa inga malo o fa ai inga ile kua kupe yo la ko vai o le ki nga fo inga o ko loko wa soli e tua i mo to oh, yeah. This is okay. I love you. Oh, too much. O kai mi o mako ke va i mai ai o sori ele fionga ka mai ka i pale mia kupe o sori ele auli ele mali ko o sori ya ko e Wayne o sori ya ko e fofikalai o sori ya ko maka mai ki se va i o ngi wava tulo ya sori ya ko fe pule o tai mi o ma tu te vai e ti ngai pelo loto lenga ole na o to e fa fo ia tu e ke ko e taste ya o medicine safa manga ia i le whauinga ngā me le whaliunga o ngā mea. A fo ileng o whea kuala utala o le tua e ke fiu e kau whaaleanga le loko le kua e mama e te fiu e te tau whaati ngā le whinga ngā lo le tua e mama la vai le tinga ai a ho ina tango le tua e tu whaafia ngai mea e ona o lo wha ama mea uma tātou rau ki whakua i kā kourau keli e tango mai loa le tua e tu whaafia ngai mea uma ia o ngā sili lea o le mātanga o le mea e whio lolo le mea sa e tau i nātu pe te fua i nātu i le mea e toi fua mai a e fia kari kongu i la ukala lea la wakua kasi fai le whaatautonga i lalo le whale ie ai tau o mai tau ala langa ma tau pepese o le malo le fale ie o le malo le fale ie fa kau ko i lalo le fale ie fa tau to i lalo le fale ie o ko pesenga o le ala le mena tupu ale na tau atu tau te fia tau to wa nga ko ke e ko ke le yo i le aso lea ale tau te fia tau atu tau te tau to i le aso sa o le ko fia kau ko ai o fia le mele na fa sa fa ie o fia lalo le udu lalo o le udu e fa penga o ko si sila la that's how God works leanga a ko fa amu ma ko fa kau suai ma to ula leanga a ko ke ulangia me fa yele aku yes a ko ke ulangia me fa yele tua na tou tapisa nei fa mai la lo fale ie ma lo fale ie fa ko i la lo fale ie o le ale me na tupu ina o tou atu fa tou o tou under the breadfruit tree under the ulu tree la lo le u sa fa i la lo le u ai o ko sila samboa o se upu ma si le upu lea
pe e whaonga i le ngangana whaatula whale le tunu pe a o ina e latu e tau su e se meke ngofo ai e le iso ngofo anga i kukongo le whale o Samoa sau wha inga metai ia a sa i ko inga e ke le sau wha i pounga e ke le sau wha i pounga e le oso pounga kurunga e le iso ngofo anga i kongo vai se lalo se uru e ke sau wha i me vai se lau uru e ke sau wha i vai e sili aku la makanga ia e sili atu le matanga o le nā mea o le sau whai lalo le uru. Ai ua tau sile sila la, i le whaapongi sa inga o tau mawhauwhau. Le ala ua tau o ifo, whai ai ma le aso whaatupua, wa o le mea konguanga, e kukuri o kou lalo le uru kou ke sau whai ai. Ai tau o ifo whaapine whaamau whai maso, pei o lai tau te tāpua i ai, ua whai ngoi no le aso pongi sa. Pongi sa ai lea. Pongi sa lea. O le ase le so ngā ala whangau. Le laiti. A tupu e nei ai oa o ma whaalongolongo i nei mea. O le Black Friday or whatever. O le pongi sa lea. Pongi sa inga ua sau whaila le uru. E whai atu le te e ina ua whai mai le whaamasino e atu e whaatautou le aso slua su ma le whao me. Le aso tonu le na whaile whaatautonga i lalo le whale ie, ai ko wō loka le whale fongo. Wheko lofi soro i ko kongu le au whai ngaruenga le whale fongo, lana i to tonu. Nofo mai, ti alvea, nofo mai le na le minister, le na taimi, mar komisina o leo, ngofo mai lunga. I le fonga whale lua lai o le mautole. Le whale fo ile le iei le fofitari. Nofo le le ina ma eva mai iei, ma mata mai me ie whai, le whaata asina solo. O le mamalu ma le paia o le tunu. Wa kou sila. Whabea auto wele i loa nā mea. Ua nei la. Au mai a whaasau whai lalo le uru. Whaase se mautou ma fau. Ai nau e whai le aso e tau le aso pongi sa. Oh my good boy. Ia e siri na whai ngo o le aso na matua wha pongi sa ye le tua ma fau. E siri le whai ngoa. O le aso tae au. O le tōlau lau wai le tōlau lunga lona tōlu le pili lea le sitiseni. E Samoa ni usila. O le pose vaenga o le tāo le wha. E tōlau lau wai. Le pili lea. Ia, tapua ia walanga e pasi loa tae au. Ia ua pasi a fo. Ia le tūlanga ua ta oto mai iai. E tati vai atu inisi o whatatanoanga mai Samoa. Ia. E pulea stafu ne le laulo na sa. E pulea stafu ne ia ele meta o toi whato whala i ngā Samoa. Paule vaenga taua ia te au. Ia. E uia ele o ave umanga descendants matulanga whapena. Ia o le ale tūlanga o le ata o toma iei aso tai au. Ia le na. E ari e manga ia laro de urua e maru. Lei ua mafuona ua fiel vaenga lea. Olo talo tofo ile le anu sa ele ai ni a onga le lei e maua e tūpulanga mai le nei whainga whaapolokiki le a mai e le tua ngai. Le ai ma se mea le lei e maua. O le foi ko ki sa ngoma mai, o le upu tonua, e kasi ar kanga kalenga ke wha olo aka wainga le kung kasi a. Ia peko o rua foi. Enga o kuila e pā ma le ala. Tau, tato woi mea sa sao. Enga le pauanga o kanga kalela ko ke wha olo aka wainga. E le o iai mangi la unga kau whalenga, o tele whato se puni matangi, o le puni olo po lea. O le tātou te whiola umama tātou matamatu I mea whai mai. O le fo I tau te wha ai e tunga I saunoanga. E le ai mangi mea kau whaaleanga o whaia mai e whia me. E la auli. E nothing whatsoever. E le ai fo I ua umana aso. Ua umana aso I le amatanga ma le popo fau. Sa tele na maduave vesi. Ia e whapenga anga. A o ina lead up le whainga paloka. Wako vai e ko tau I whainga Trump ma Harris. E fo le Kamala. A tau vai e tu fo I lele ia.
O le kai mila e lead up mai whainga pālok. O lor vevela koe ngā apapang ngipom. Ia ale ua mai a. Ia le ua iwaina a. Le ua tainga mali e. O le winga o le tala. Kai whape ngāra poro kikia. E a makalonga si i la wha mange e wa au kama. Ma keingi. E ia sa ua ia lea laku lea lau maringa oio lea lau maringa corrupto lea pala e whape nā. Se o ta'alonga nā e le foula ngā mea o mea kuai mea ngā. A o le mea lea ua foula kai miringei o le uma ua whaia inga a e sau la varakau whaleanga. Ia. Ua ti ngā i fo i matalinga lantou. O te ofo fo i le nei tangata ua matua e le matua. Ia le nā. O le vaenga pito i whaale tonu le nā le iai o le ala nā le ala ina ukami aku au ia i lau whaasoa. Ia te au. E le toi tā ua ia o ele mea lea filifili totoa po le ale vaenga. Ia te au. E le te tauna e filifili ina. Le tūlanga fo i le ke vai aku ngā o le kau whaaleanga. A lea na avatu nei le latou miliona. Ai o le pito nu upole i tū malo tu loupa i o le pā. Le ai, kasi le ai milionga, le ai matua i. Koso ai ar kao fili, ma koso mar kao fi vai. Le ai matua i. To alia i le taimile nei. O le pā. Ia la awhawhewhea la ngā amai le tala noa e le a o lai to alia le whainga o le miliona. Ia. O le vaenga le nā le tu ala loi fo e mesi. O le maitau atu nā i le mamaru lau tele o le atunu. O le maitau atu nā i le tūlanga le mamaru lau tele o le atunu. E mesi o le tāmilu sanga la tāmilu i le whātua i le tua sama o tasi. E le nei vaenga o le fiafia mesi fo o lai whaile la tau whilo inga. Ia, ma pe o California ia le vaenga la e. Lai o i California, ma ka ukiari i whainga California. Ia, lei ua mafona u whai atu lalo le uru. Lea ngai whape nā le tu whawhia ngai e le atu o mea. Yes. Na e amu, e mai fo i la le wingo la utala le, e mai fo i whaafautuanga mo tātou. A whai ua e ai ni manuia le lei teimi. Ia, awangi i ngalo ia o e le atua. Awangi i whaia ma mea e te waai mawalalo, awangi i whaia ma mea e te whaa mawalungai, awangi i whaia ma mea e te le ano ai. Leanga o le soifuanga le nei. E whaatusa i le tū o le senga e tū lau niu, o le senga tū lau niu e tū malue lue. O le ale winga o le tala e le yangi mea e whaavavau. Ia. O le aso ua e malo, o le aso ua e vai. O le aso ua e malosi, o le aso ua e ngase. O le aso ua tele tupe, o le aso foi, toi a pā ua lo ulu le leo se mea. O le aso e te atai, o le aso foi, e matua e tangi māsusua. E whape ngāre soifuanga. Iwe, he ua lava. Ne ima waloa ia ula ona futi lola iele. Ole isi whawhitau li lea e ripotia mai si o tātou watunu ua alualu iluma le tūlanga o le dele o le whaasea anai taito o lua o ila tau o lo o mai ngaruenga whawhaitaimi. Wa tele whawhine ua o mawhetangisi le ofisa o lo o whiangai mga ngaruenga whawhaitaimi. Ona o leo mai lava o lato taito o lua ma le to e vili atu ma le nifisa o tai. Oh my good boy. Iyo. E se saunoanga a le fo i o lo o whiangai ma tūlanga o le liaison. Po le fo i o lo le ofisa o tainga. I tūlanga o ngā luenga whawhaitaimi ni usila nei. O lona whinangalo lea ina ia tau whaangofo mali e aina i tina ua tau puna ma shake mai o lato chicken ona o le vaiaso talu no mai taito o lua e le masesi ua toi vili atu o le fautuanga ua tu uina mai e le so upu mo ngā ruenga whawhaitaimi au kilani nei
o tau fafine ono sai. Ono sai. E la tai le vaiaso atoa e tau whaatulanga ai, tūlanga tau administrations i le teime to ai tau nuu mai eisi au mana mea. E la tai le vaiaso, tau whailana account, tau whailana fale, tau whaile SIM card, tau sort out lana wifi, ia po lana wifi. E sa oi, le peisi ripi le a. Ere ia yangi au meo ngi wifi, o aia wifi a le wifi. E vaiaso, e la tai le vaiaso e tau sort out atuai. O leisi fautuanga, e lenga te tau nuu atuloa tama e eisi e usu le tai au e fitu ama nava mai i le vore popo le fiafi foi. Ia fea ngai mangaluenga whainga tā o mai moe vai tusa pe le tā e le vāturu whafonga le tunu. Ngā o kalaya ianga mai. E o mai nei ta malo lopo nei tama moe vai. I o e lua le tonu aso e le o le vai na o le moe lava. Mausu e whainga ruenga. Le la ua whale o aku. Mai asiata whamole se ele leilau por kalame. It's the most watch Samoan por kalame. I le teimi le nei whamai whamole whaleo atu. E lua la side o le story. O le story le nei. E lua o nei tu. E peia o le tupe. O le head ma le tail. E lua la i ku o kamara. O le tu mua. Le ua whamani no atu. E whaleo atu e siata le fina ngalo. O le so upu nei au kilani o nei ni usila. Liaison. Whaelo atu. Whawhine o Jerusalema. Awaia tau te whetangisi i le vaiaso mua. O le kualalo. Tu ia le tau whetangisi ma le tau whaitangi au e le vaiaso mua tu. Se o ki ufo ia ue. Ia le mea lea ngaka whaia koe so ia ke fia whai ko orua la ikiki. Wa whai la langa atu tupu mea ia ele i maua le matua o e te tau tau fiofi ai. Ia lea la ua uto e wha mama whantu. Tama whawhine o Jerusalema i Samoa, ono sa imai. Ono sa imai o le wasau no mai le so upu, e lata i le vaiaso e tau whai ai tūlanga o le administrations, whai le IRD o a uma me whapena. Pisi uma mea. Pisi. Ioe. A ole mele mana oi oe na o na lena i malai wa lele au gilani. Tirin. Han. Ole mele le tute mana na wai. O ye fai ni tofi au o ngā. Ioi. A whape ole te whaamuli mai i aina o mātua o loutu o lua. Alu ye whaapa ure koko ma mea uma. Ono sa i lau loto. Tu ule vaiaso. Se i tau sora out uma mea ia ma whai se SIM card. A ole vaenga lana. La ua whai loa mai. E le o whaia se a whea. Ia wa ole mele le wa tupu tasi lua aso tolu aso. Oso loa whai le posti lunga. Kou se sira mai kua. Ioi. Fato a tolu aso. Olai, awana i ngalo ya utou. Se utou e whai atula le mele alanga wo oila loi. E nisio ele whai ngaruenga wha vai teimi. Awana i ngalo ya utou. Utou ia whawhine. Tulau tina. Le wha ngaranga ngana whai ngofie. Awana i ngalo. Ele o mai kou kai ko ruo whai ngaruenga le siti. Ele o whai ngaruenga le siti le mea pei o le masau o le aru o le va lele kaua sapangi le masau le wifi ia po le masau le internet male meo le mingoi tara e ai o nai o tau te to lua e o mai o so le si va lele a le se va lele fe punga le pasi le fa kariaku pepe se ro le mo le si ka i kiongo i kula e o ila lo mamau ia o fato anga e te tau sa vali solo se me tau kilia se me vidi ko oi so tau ono sa i la lo loto. Ono sa i lo loto. So ye te vave. Awa ko ki kau vave. Le mafu anga le tele na male pe la i te to a inga le wo foto atu. Mafu anga tonu a lea. Na ona lua wa so te malo ala feto a sa usta malo tolu aso. Ala wa fa le lima o par kala fala poa. Ala ele ma se para kalafa o fru. Ele o fru langa la ele i se wifi. Ala ngia o para kalafa. O para kalafa mua. E te te mafa tonga. O lau para kalafa mua pe te heartbroken. Alu te vai tunga ele o reply mai. O sor para kalafa longa lua wa amatana e tau tu fesili.
wa fa siringia fa maoni Ioi. Alu ele mo ele leiti nana tangi mali tamititi wa fia tau mafa. Ioi wa ele nofo ilunga tu lou le ngana e fa susu le leima fanga na ia a wana olo siaki e te mo siaki le telefoni a ele siaki le pepe po moi. Alu atu lau meli lo na tolu wa amata na mafa upu. Wa toi save ua le tuanai. Le wo kango ka wa amata na mafa wa amata na toi save ua le tuanai. Latu le parkalafa lo na fa wa taamilo au vili o na uso mo na tua fafine mo na tua ngane se itau fisoso ni mai wo o yona matua wa isa vadia ala na mativa. Latu lo malelo na lima o le afa sa tauro e te leto e tali mai loa o na te ialea. Wo e roi ko inga mera nga o laile I on mai ya la lo le me mau la ye la kau apu ai ma kau spalakasi ai po le ala vale me la fai mo la kipiangia ale o sau lo no no o matua e exposing sila mai kuā ai mai se ala ke va ai ku se sia ka fu nga le o se sia o malanga o ka la le wala ko masi aula Mo e ke I lo vai ku e fai mai le posta si aula le nga e lo pinga ka wa afia ko inga wa vai ku le mai lunga le posta si aula la ko ka ke ia leo ko vai mai la kamari ku a ko ale vai so har leo ke polonga le ainga ma ku lua ka mai ki susu umar ku le rua le io le fa susu umai fong susu Ora ngana le mele na ile oni o tu o lu yo tu ma fo tau tu lo me na te ale wale nga tu ma fo ora ngana upuna io e upe uma le lua ia te ia po fangu le si ai ole nei ole nei ole nei ele ai lava ma yaso nga ke ia le wa fa yangi mau kala o fasia o yo ma fo O ia ka ngole upunga ua fasia I mafafonga. A faila fafonga mai le lilia. Le li I urupopo. A faila fafonga mai. Ia. Kau karasa o merungu. Nga ke ia le ua faingi kala. Kau karasa o mai nga o sau upua. Makoboro mana fanga. Makobo. Ia. Esa oi sino oh my chicken is shaking waka le mo wo ure mo what male pidi what my chicken is shaking ole side mo na nga mana tu ole le umaku ole side mo nga le story leo o fa leo inatu ia le tu le nga patia ina itama a ole si laiku o ele ke le fa mau wala ngai asal masalo o ye asal faiva ele asal masalo ole si laiku a fai olai mo ku awal fai ioi tu sole tau ma fai vili e tu te lua so ye tu te fieta ma o fa fine nai tu te se e kalesia nai tu te tau muri ai e me nai tu te ai e ma tu ala tu fa na e va ve ai tu e fasi o e tamai ioi le ho fa le waku o le tu te ya e fanga sa o ai le se alo a fai ole nai te tau muri ona o te unga ma box ma valina ua matua se senga I lau vai o e mawaluma e tai tupulanga ma siutina leanga o le teu le ua teu wari ta iono se furu le teimile nei ka ilo ile keu wale lufuru kasi ya o e se e o le tami fo ile o tami ile au io o e se kia isi o ko lua isa mo me se au fanau ona o se maoli tu lo se o ile vai le nala e tau se ai tu ai la ile mana ia le o kava umai ku lua
I tū mua malama mai o tau i Samoa ono sa I mauli tō vai au te vave whaleanga rau tō rua. So koe fo keisia au ke vave whaleanga rau kō rua. Ongo sa. Aua te whaleanga ina I lungo ni o Masaru Salonga. E fia fo I le fili e lako e whaasese oi. Va ai fo I pike fo I le sisi au langa e lako malimu aku malala aku kala leanga I lo kō rua. Pike foi wai ri lopo si au laranga lai koe meri lo ko rua. Ai va ai le maua, ai va ai le patonu. Le lau te fai atu again. Va ai lau o teine o tinale te whanongo mai vai le si au lafo inga lele ke le ngala kuri mua kuro ko rua maso nga fai aku kala ia oe ma fai aku. E rei viri mare rila. E fa penganga le morkau fase. Anga ke pa kwa fa mai ai longa fo wa vidi mai vai o le mea linga e karango fo e o so ko rua mana ia yor fa so e va penga vai te wa se tiana no fo le limu ma fa le anga ma te tala ia mele te tauna e ta ua ia ai ngalo ia oi o le si au lalenga ngai meri lo ko rua ngai la fo kupe mai e lo to rua ai o le tina silia o le tuli vai se kuri vai mai kango e ka uile akua a ka ua ngeile akua a la ile fa mau era fa tu le senga a e no fo nei ta ule tangata a tango ta ule tangata le fa mau ngi ro ko lua e sea e uma enga e koe uma ya o el tinga a e kango ngi ka uile akua ro ki nga mo mafkia nga pe afa pe o la fa mau ngia ai whakarikari la ia sa wale kua sau ia. Tio. Ia sa wa foi la ia te whalongo ai lo tino. To fi mali ia. Ai ta doia ele viri on ola sa o ele wa ka mo fai avoid sa mo ma ka usuia u fainga. Tu unei loa vili le lei. Le nga ole wa mia ole tasilina. Ola o reporti mai official MC oli samo. Ua tele tina, o le upurunga lai sau, tele complaints. Ua tele, lono winga la, e leongi kala poka, ukala ye fayaku. E ta ua leanga o leo ngana o porukalame nei, e toi fa manatua tua ia oe le ke fai mea lilo. A tupuni pe fea ia te oe. Ia. A tupuni pe fea ia te oe. Ia koe siaki po sa awa umea ngai fai. Koe siaki. Walanga nga ore mako loto mo olofa ma nga olofa tu tangata ai muri nge iloa enga ai ele ai ali ngala ver ka valela nga ile ia ro finga ruenga nga fa va vea ore fale olisi fa fingi ia ai la vea ai sa ro ver ka vale ele la se me ala mo fongi ro ko nga me sa lo tal ala fa ka ni merko ru sa mo so ole fautuanga le leile le la vatu mo auto lenga ola e o ifo nga yoko ko rua feka ngisi le ofisa o nga luenga fa vaitemi por MC o le samo le ala e mafuai o nga au mai mata upu nei e maute fa so atuai ma toe fangu atu mo auto wi o mai nga luenga fa vaitemi awane ingalo e ye le tala na sa o ina tatou ia o nga tulanga luai samo atu sia ele fa matua vo yo tu sitala so fa ya anga fili la au tu torva o le ngoa fa mai e o ona lole a papalangi e o ona lole a papalangi ka ua yo nga kala a fa pe o ele na de te fai a mio pa a fa penga ko sa arfa fa ia mai toi fai tau le tala na mai tango su e o ona lole a papalangi. Ma ia singa kala. Ole isi tatou update ua fa mai al tau mo fainga a le alo le aturu to mai ta ila le ia heilani kurubu. Universe o ka ele maka uki o le maka ki o ye to mai ta ila. Ia e wila ina le ofa maru ye ina i le top 30 po le top tolu se fulu pito ilunga. Ia ai se awa e alua ia i kua inga fola ngei tau vanga te tele nei ua lava le na
ka se whaala wiloa le teine lea. Po le alo lea tunu ua whaia mo Samoa. Sile sila ku le au le leio le tomaitai. Mai se fo i o lana taleni vaenga umasa ia tūlanga na whatino i lana tautua malo. Ia, mo Samoa. Congratulations, mai stato pati mo Heilani Gurupu. Haftai. Ile whatiti e o Samoa i le maasalafa. O le mele wai ai, wala isi le lava i o kako misi o e whaki eki e Samoa i lunga. Wa o se upui kako au ka alo ia misi le tato au manu Samoa. Eyo, ia wale ia ma se kako ko e whaki eki e mai lunga. Ngā ora kako ki eki e mai lalo. Ai mana ia lo le tato tu le ia o tato tamai tai ma tama whana. Pei fo ila o le tamai tai ia moe moana le ua mai atu. Ku lei fo ia lumo moana le Miss Universe. Adon e oe e si ikia ia ka kou maa veisa moe lunga wa te mire nei. Ia wale o toe angi angia te le lunga le tato fua. Me vile le tato pisi ia ima pisa ile i upo le fua le na. Ia. Iyo. O sia ka kou amio pe o kau le angi angia kele i lunga i ka kou ka alonga. Ia wa mantua pe e ta uro o le manu Samoa. Ia mele ye wa e se hale tūlanga ua ta oto ma iai. O yo lea. Whaaftea tu Heilani Gurupu. Ia o ea o le tatou Miss Universe. A Samoa. Ia ai mai se foi. O lou tau mawhai ma lau tautua. E le whai ngofie. Ia le ofi atu. E nei whalanga mai a te tele. Ale lalolangi. Ia e le sailinga o se tausala. Ale ke lope ia po le le lalolangi atoa. O nei vaenga na sa sen mai se tasi ia se fidengalo o le fionga tamai tai palemia. O le sa fa alia ile tūlanga foi lea o le citizen lea. I se la fa tal noanga ma le sunga le li fa lau ia tui. O le lana u fa longo i lava mare totoa. Mana tua, o le vana tau sa ilia se fidengalo le fionga le ele nga toto mai tai palemia a se fina ngalo po fe to ia i se fina ngalo le malo Samoa. Peita ila ina o mata tua yana nafi ina o ten mai e se tasile le kilipio le fata talno. Ma fisilingi ai ele sunga le fasala lau. Po le atonu le tūlanga o se fina ngalo le malo tau la mai le fionga te mai tai palemia. So na fina ngalo e langolango ai le pili le pele ai fo. Pei tailana o tau mawhai ai wha longo atu mare tutua. Po fia tonu o ta oto iai. Le fina ngalo, le fionga tamai tai pāna mia. Ia. Ai e tau wavala mai. E pei e tau le lifa tele. Ta ilo iai se seela uia wha longo. Ai a fuantu i lau mata ta ilo i sou fina ngalo. E tau atangia mai. E iai le wha apo le pole la iai. E iei fo i male fesilingia la iai. O le tūlanga i le auto vaa ese mai o ni tangata se tō a tele. Pe a pasia ma wha amanu iai na le pili lea. E fo i la le vaenga na saunoa iai le fionga tamai tai pāle mia. Ma wha bea mai. Ia a whaia sa kako finga winga kako ki kuko akasi. Ia. O le hale mafuanga. E pe tari fōringa whapena, e sao lau tala. E tei fōringa whapena, e fōringa mai, ia te auia, it might take e le langolangoina. Simple as that, whawhaingo fie. E fōringa mai e le o langolangoina, pe e le o ioe fo iai. Ia le finangalo le fionga tamai tai pāle mia. O le ala ua tangia mai I, o le tuainga mentality fo ilea. E tupu so se tangata, e avea ma pāle mia. O le lau o te wawai atu. E pei o se fina ngalo po se whato whala inga lea. E a fua matangi mai I se manatu o le tau pui o tangata mai leo ese mai ma Samoa. Ono o lewa a vea o e mataitai. Mana tua moi fo ila. O le lau o whapea ifu. E le ki ua fo ila ka ofi mamau. Ka ofi mamau le fina ngalo tu ila epa au avea ma pāle mia. Mana tua me fo inga ki ke e haiku ila epa. Ki ke e mai uru koe se saso whangua le ule vanga mate. Atu whafonga le tunu.
A o lea la uaru ese ko inga marangofo o le pale mia po le power na te whaia ise whai unga. Lea la uaru ese. Lea la ua sau whai whaakasi mangofo e kau ke sau whai ai. E ui oi ore tai ole i tua ngai a ole o to yeiso na malo si anga. Lea la ua sau whai ai. O lea la ua toe ma fau fo i whaatangata lautele. Ia. Lea la fo ila lea le ua na nau ai. Pasiro. Lango lango. A o avea ia mataitai. E leise ma fo mama o a marangamea. Lea fo ila ua se e iatu le fionga le tamaitai pa le mia o le reitaimi. Lea la ua whailolo na fina ngalo. E antangia mai e au ngata e wha au ngata se fina ngalo po sona taufi. Ona o tūlanga ia. O le ao no to a tele ai. Tangata Samoa o le ao ese mai. Yo lo wingo le antato va ai ni ini nuu. O le atele atu na o fale tu lo tu solo mai a o le ingi tangata o le ao mai fafu. Iwe. E atangia mai la i le saunoanga. E pei ele o iai le whaato whala inga lea. E lango ina. E ona mai leo mari saunoanga le na whapea mai. A whaia sa kako whinga winga ma kako ke e o ese aku kangakangi a wangi koe pūlea whakolo ne tātou. Pe ai se ala le mea la tātou tue nau ai. Ia. Avatua ia oilo whidangalo. Ai ia tea. Ma loo vai vainga. Na o au. Ai mai se foi ore to tele. E ia le mea la emisi. O le mea la emisi. O le mea sa tatau ona ia tātou. Ai na fau ese mai ma ave ese a mai ma tātou. Paua le o le mea lae ka kau onga se usila sila ia ir ka ko malo manai vaeng ma tai. E oi. E pe ia ko inga me voi le a faisa ave ese fa malo si mai me yo lima. Se mea e te ai ia e ke pule ai. Ai uma wa ave ese fa malo si ma oi. Ia matulanga fa pena. E tu sa la pe te folinga wa esa o loto wa esa o loko. Ai o le whainga sa o le mea tonu. Leanga o kala ia fa merkus pa ia o aunga o le salamo. E iai au wala o le salamo. O lo walu e ke whailua lau mea ngawhai. O lo walu e ke whako ese. Ai iai la male mea ka ua ngai kuaku o le mea ngā o wala o le salamo. O lo walu e koe kokongi. Ia. E oi. Ona sa waile o le whamangalo, o mea ia walanga ese umamea e kau kise se manga salai. A o le mea o le sala molu ke kalango aku ai. E saua e ima le pātiri ngā, o le koe kokongi. E ngā kongua. O le winga la lea leina whai atula utala. O le koe kokongi, e ka kaulanga koe kokongi engi usila, le la tau mea lea sa whai i a tātou, o le ave ese whamalosi mai. Ia. It's got nothing to do ile ngao ai o Samoa. It's got nothing to do ile pau ai o Samoa po lea ele ai. It's got to do with something ngā laku ave esea. Ai sa ka kaunga beneficial ai ka ngaka ia. Ia. Ia te aula ia mala utu ualalu. E te tauna to e seu sila ne ai le tātou whai ngā mālo. Ma tai po nisi o tai o le a fotua i mai po le alav. E ka kaunga consider le vaenga le na. E whai ngā ka ke le a o nao o iai se mā fau o ni tangata. O laere mālo silo la tūta mau a inga. Ai mai se ngi kai. Ngā soi fufua mai lava o mālo silo ka mau a inga. E siliva si pungi e whaonga e aulo umai pu e kausa sami ai. E whainga tā ia o nao o iai se la tō mawhauwhau. Aro binga la nā lea ina toi whētu la tai e tā lai tūla ngai whaamana tūla vaenga lea. Ia e tātou tālo soi fuia lea soa tai au. I se ola ma se mālosi. O le tā o le whaa. O le nā o le atoi whaasara lau tu sa o mai iai mai le bāle mene ma le mauta whonos o ni usila nei la loi le lau moe Wellington le whaitaunga lona tolu o le pili lea. A pasia, lono winga,
ua siti seni uma i latou na soifua mai le lua whanga i le whaiva. Pau wa le vaenga e pito i manai atu masili ona sao malelei. Pe a na maua male avanoa. Ia o i latou e na soifua mai ai pena a tupunga mai ai. Ia. Ona i vaenga na e tatou talia ia. Le tūlanga o ta oto mai ai le asoa tai au. Ia, au te loa ona inisi na o vaenga whai o tatou. Por karamele nei vanga le viafi. Ia, me se fo ile mai moanga a Samoa. Ia, tatou tau whaita talo fo i. Oi, o si wha linga lea. Mai le tamaitai ia ana... Amen. Lewa tu ina tulunga. Ahim, sorry. Ana ahim mua ava. Sorry, ana. O le kelo tatou ia matangata fo e meri mai. O lea ua maua ia i le tamaitai ia ana ahim mua ava i Amerika. Ia tatou tusilulu ia le na tele i latou sa tu ufesili mai ai mana tue lua se lau 5 le tau Amerika. Tupe Amerika. Ai... mo i latou ia i fea i San Jose ma Las Vegas. Ia, whaafso tai ia le tamaitai ia ana ahim. Ia, mua ava. O lai ai tusilulu e te le a pe lua se furu tusilulu lai ai. Ma tu fale lulu mo te tausanga fou. Sa ili ngā se leni lea mo whaamasinonga te tele. Ai... so taile ia i lana messenger se taimi fo i ona whailoa leo se numera e mo outou mai Amerika. Mo tātou i New Zealand e mai se i latou sa tō whasiri mai ia tiau e le i tau nuu mai ni tātou lulu, tusi lulu i nei. O lea tā lia le malanga mai o le au malanga le fio mai ei ma le fio ngai afi pulea i whai mata sua. Ai mai se o le tō whali o whaatau malama. O na moli mai fo i leo ni tātou tusi mo tātou i New Zealand nei. Ai o te whaanoa noa e whaasisi latu ele i o mai se tusi ia te au. Ia, au tau te popole paule mea pēna o whai atu se whelau o e i te wae vave i no merai e pito i lunga ele i loa pole po o le taavare fau o lai ta o to i no merai lai le o nātu tonu o King Pusa. Ai se ito ai tonu o mai. San Francisco, San Jose, Las Vegas, o i lato umale na o lea e mawai i le tamaitai ia ana a he mua ava ia tusi. E lea kufafua inga e tutongi. Lua se lau 5 tala Amerika. Ma le tua 5 se lau Samoa. Le tau re tusi lulu. Ia mo oe lea e te tāpena pena e te fisoasoani i le toe sa ilinga zeleni lea au wā le tau ava meina o le tātou case of the century. Lea afia i le sunga ya Samuelu, afia i le fionga le whaipule ia pula i whaimata, afia i li o whaatau malama o le saavea ma leo sinia, ai mai se o nisi foi o lea tunu, pe o le tamaita ia le tamaita ia Marie, i oe, ia lea afia i foi i le mata upulea, ia wale sa ilinga o le ami o tonu, ia mai le tele o le mautu ua inga, mo li mau, mea na vaai iai, mea na whaia, mea na whaalongo iai. Ia, le lolo ma mo le tausanga fau. Ai ao o mailo ia tatou i tatou ofisa le Blue TV, ia ono o whailoa atu fo ila ia lea. O le vai aso fau, o le nisi o keise se le tau talia, ia, ai, o le nefia fituilo, o le tatou purkalame lea. O tatou whaapitoa i o re kirisimasi, mo whaasala sinisi, whaafiso tai le tatou ofisa i Samoa, o le 2% off all business ads and promotions. This is for Samoa. Ia, e whaasala lauina i lungo le tatou au onanga nei a le Blue TV. Ia, ai e le talitununga, ia, o le awha e uta le tatou whaiva, o le tatou proklame fo ilea, le tauta ia ele nei vanga, o le afiafi. Whaafitei te le lava, le lango mai, awha pia fo i, e whaingatana, e fisota ia ana a himwa awai tusai o sau tusi lulu, e mawhaiona e whaafisota i mai, ia ona o fisosoani atu lea, e referred pe kaid oe, i le tua fina ina ia whatauina sau tusi lulu, mo nisio i Amerika. Ia, mai ale tatou programi. Sports tala noa le aso tai au.
ona toe whaaua wai leo le tātou tautai e le aso tofi, ma le aso whareile e pei ona masari ai. Se tala ua pao papa e a toe whafo i mai. E le nei e fiafi, wha manuia mai le tua i toe taimi o le nei aso. Tātou whiloa i le sports tala noi le aso a tai au. Ia, o le tau au au na masani le nei a siata, whale manu wha talo whatu, shout out e sia uso le fionga i a whaumui nā Ioane, ia, ma le Pacific Link, i nā i tātou whale o loa i nai me le pone, ia, doi titi tau nuu mai le tātou i e sarong a le tau te iae. E tau nuu mai lo le tātou i e lea le sarong fo i lele. Wa ole ua sama lo lomi ei ma le tau te iae le material le ia le material. O na whaatauina lea mo se tau ngō fie lava. Ia, whaataifu i whaapitoa. I risio sa marianga le. Ngata fo i lea tātou Polynesian Market i Utah. Sunga ya si ua moa, ia, ma le wharetua, ma le tātou whale o loa le Polynesian Market, ia, o le a whaatauina i fo inisio tātou merchandise, ia, e pei o na whaai lo atu, ia, o mauai o loa sa moa, mo le tofo ese o Pasifika, a fioane i nā, na ua le tātou siamu popo mai ni usila, ia, ma le tātou masi susu, i o e maua fo ina i le Polynesian Market i Utah. Ia, tātou whira i le so tau, a siata wharemalu. Ele nei vanga o le via fiso i fua ma i manuia.